Kamboja terapung. Kamboja. Tahukah kau sungai? Aku menikmatimu dari atas. Mengalir berbelok-belok di lereng bukit di antara batu-batu yang mungkin kau juga yang mengangkutnya dulu kala air besar. Sekarang batu-batu itu bak bagian dari alur sungaimu yang memecah arusmu, tapi tak menutupnya. Matahari baru saja naik. Warna pucatnya menjadi semakin benderang menyusupi celah awan yang menggantung melengkung-lengkung. Biasnya memantul di sisa embun di daunan bertengger bulat-bulat bak permata. Kabut menguap dari celah-celah gunung, bergulung-gulung mengejar angkasa. Semakin lama, semakin banyak menjadi gumpalan awan baru berwarna putih bersih. Tahukah kau sungai, aku memujamu. Memuja keberanianmu menuruni gunung berkelok-kelok. Memuja kesabaranmu ketika hujan di hulu membuat airmu berubah menjadi coklat susu. Lalu sampah mengotori di deras alirmu. Seperti pengkhianatan akan kesucianmu. Yang bahkan dipakai berwudu pun boleh. Sudahlah, aku tak suka membahasnya. Aku lebih suka menikmati keindahanmu saja. Menikmati bunga-bunga liar mengembangkan kuncupnya berkelompok di sisi alirmu. Tak bergeming bahkan oleh deras arus. Kuncup baru bermekaran mengganti kuntum tua yang layu atau menjadi buah. Aku menggilaimu. Menggilai sebuah kesetiaan kepada lorong sungai yang kau telusuri juga setiap hari. Di panas terik ataupun hujan. Padahal kau tahu, di ujung perjalanan itu, dia membuangmu ke asinnya laut. Dan tamatlah kisahmu. Tak lagi tawar. Dari apakah hatimu dibuat? Hingga sabar dan ikhlas saja dengan segala, sementara aku menindih-nindih gejolak kecamuk hatiku karena tak rela. Kala tangkaiku goyah dipanaskan mentari dan kalah daya bertahan pada gravitasi. Aku jatuh dan kita bersua, bersenggolan malah. Aku panik, air dingin membasahi petalku dan arus menghanyutkanku berputar-putar melenggok ke kiri dan ke kanan. Lalu terjerembab, hilang di buih dan berpendaran kena mentari. Aku bahkan kesulitan menghela nafasku yang terengah-engah di arus deras yang memutar dan memelintir tubuhku terhempas-hempas. Aku mendadak gelisah. Kau bertahanlah. Sebentar lagi akan ada sisi lebih tenang. Berusahalah ke arah sana. Semoga kau tak lagi terseret arus. Suaramu dekat sekali ku dengar di antara deru air yang menghempas-hempas. Kalau aku kemudian di sana, lalu kau? Aku bertanya. Perjalananku masih panjang, melewati ladang dan kebun teh. Sebelum kemudian aku sampai di muara. Jawabmu. Di muara? Di air asin yang akan menghancurkanmu? Kau tersenyum. Mengelus petalku. Aku harus terus mengalir agar tanaman sepanjang alurku bisa minum
dan segar. Warga kampung yang membutuhkan airku buat mencuci dan mandi juga harus aku hampiri. Hingga kemudian aku sampai di muara laut. Mungkin itu adalah akhir kisahku, tapi kau tahu, sebelum aku hancur, aku akan bertemu dengan hamparan karang bak permadani di dasar samudra dan ikan-ikan cantik aneka warna yang aku impikan sejak lama. Jawabmu. Aku belum sempat menjawab ketika air mendadak kurasa tenang. Aku menepi sedikit saat sebuah bambu mengait-ngait petalku. Lalu aku menepi dan seorang ibu mengangkatku ke wadah dari tembikar. "Selamat tinggal," ujarku tergesa ketika kurasakan tubuhku sudah tak lagi ada di air. Diangkat ke tepi oleh ibu tadi. "Selamat jalan, semoga kau bahagia." Suaramu masih kudengar sayup-sayup di antara deru air. Aku kemudian merasa sesuatu ditindihkan ke badanku. Bunga-bunga liar di sungai kemudian sudah berserak-serak dan berdesak-desak di wadahku tadi dipetik si ibu. Selanjutnya, aku harus berterima kasih pada si ibu. Aku dan bunga liar warna-warni tadi kemudian menghiasi vas, disusun mengambang berseling-seling, lalu menjadi hiasan meja. Wangiku dipuji-pujinya, wangi yang selama ini hilang saja di udara terbuka. Sadar pun tidak orang-orang yang melihatku bahwa aku punya aroma. Aku bahagia kini. Ketakutanku membusuk di deras alurmu sirna sudah. Berganti dengan keriangan hati setiap kali orang lewat menoleh pada vasku dan memujiku. Tapi di manakah kau kini? Kau bahkan tak sempat melihatku disusun di vas, bukan? Sungai. Sesudah kita berpisah tadi, aku masih meneruskan perjalananku, menyusuri lekukan-lekukan dan meloncati bebatuan, mengairi kebun-kebun dan menyediakan air bersih untuk kampung-kampung yang kulewati. Aku senang kau diambil ibu tadi. Beberapa kali aku melihatnya memungut bunga-bunga yang kuhanyutkan untuk ditata dalam jambangan. Kau pasti cantik dan wangi sekali sekarang. Kemarin-kemarin aku kadang mencium lembut aromamu saat kau masih di pohon bundamu, kalau angin mengantarkannya ke bibir sungai. Aku hanya bisa mengagumimu karena kita terlalu berjarak untuk saling bicara. Hari sudah menjelang sore, atau sudah sore malah. Sebentar lagi mentari akan mengundurkan diri di ganti bulan. Aku sudah hampir sampai di muara, di ujung perjalananku. Dari jauh, aku mendengar suara ombak menghempas pantai berdentum-dentum. Bak lempias rindu pada kekasih yang sempat ditinggal, lalu bertemu lagi. Perahu nelayan memulai tugasnya mengarungi laut. Suara mesinnya menggelegar bersaing kuat dengan suara ombak. Matahari mulai turun dan berubah warna menjadi jingga keemasan. Kala nanti mentari saga dengan warna jingga kemerahannya yang memantul benderang ke balik awan
dan burung laut yang melayang-layang pulang. Kau tahu, aku sudah sampai di muara. Esok, kau mungkin tak lagi akan menemukanku seperti aku yang tak mungkin juga bersua denganmu. Tapi kau pasti tahu, malam tadi aku telah tidur di alam paling indah dalam hidupku yang belum pernah kutemui di sungai. Tidur berselimutkan air asin dengan kasur terumbu karang dan berlampukan ikan-ikan warna-warni.